Lapha kulo mhlaba waseMgwanya ndingusomashishini ndikwamfama. Umfama ke ndithetha umfama noko seyisukile manje. Le ndawo ndingatsho ndithi yindawo iproperty siyifumene Eastern Cape Rural Development Agency. So we are owning the property. So ndikwi-cooperative ne-cooperative le ndiyilidayo kuthiwa nguSinemihlaba. Apha ke siyenza itomato production and okunye ndingumntu okuthanda kakhulu ukuphuhlisa abantu and i-cooperative yeyona ndlela ndiphila ngayo yokuba ndincede abanye abantu bakwazi ukuba bafunde ukusebenza kunye. Ngoba usebenza kunye kukunika amandla. Ngumntu ke oyi-go-getter. That is one of the things endenze ndaba ndikule level ndikuyo. Kule lali ngoku sinabathundi abazenzela ibhizinesi abanecontract nezikolo esisawube sizenzela. Sithe sabafundisa iskill, sabanika iplatform yokuba philani nani bangena kwezi local schools eziyuniform. Ijeni yam eziba ndingumntu obekhuliswe ngumama oziphilelayo, ndiye ndamore focused okanye ndangumntu onomdla wokuba sibe seshishini. So ke ndawezenza ke ngeendidi zamashishini, ndathengisa impahla, ndathengisa nezinye izinto, ndanitha. Hayi ke ukunitha ke ndakhula kakhulu, ndithengisela iiboutique, ndithengisela abantu. So le jeni ndiyiqale kuloo level, but kwanyanzeleka uba eziba ndikhula kubekho utshintsho because ngoku I'm talking about uba ndingumfama. And ndingumfama nje ndiye ndikhula ndibheka phambili ebufameni. Ngokomzekelo bendiyiwina ka-2023 kwi-Amathole District as a smallholder farmer. Ndayi-overall winner kwiprovince yase-Eastern Cape. Ndaze kwangaxesha linye kuba ndithandana le cooperative, I was nominated kwi-Presidential Small Business Award, which ndaye ndaphuma number 2 in the country. Abe ke ngoku ndingumntu ongusomashishini, ndingumntu osebenza nabantu, and someone who is believing in uplifting others as you rise. That is my motto, and ndiyaphila. Ndincedisiwe as busitsho zii-trainings njengoba ke amakhumsha edla ngokuthi it's funding non-funding plus ube ngumntu ofumana uncedo ngezikills. Izikills sizifumene at the same time ne-funding support sayifumana. Ndingabala kakhulu kodwa ikhampani eyatshatshela u-Uplift Us, u-IDC. Sisiqale no-IDC sisekulaa program yabo ka-CSI, basincedisa njengobona khona ezi missions u-IDC. Baphinde u-IDC, when we started now getting serious kwi-business ye-agriculture, sikhatha off into ebesizenza, sifuna uspecialize ke ngoku like esiba ngoku we-are in tomato production. Ungenelele u-IDC, sincedile no-Old Mutual Foundation, but umntu oye ngamandla u-IDC wasifanda la mathanel nizowabona, basinika 4-5 tunnels, bawugqiba basilungiselela ii-tunnels le-6, bawugqiba basinika nezinye financial injections zoba sibe siyakhula. To an extent that 8th kaJulayi ndiye nda-awadwa kwi-competition ekuthiwa nguWeya. Ndiye ndaproud ke ukuba ndibe ndinominatiwe in the district of Amathole, ndinominatwe uba commercial farmer, female commercial farmer ka-2026. Ngoku ke ngoku siyakhula ke nyhani kuba ngoku siyakwazi ukusaplaya ooSpar, siyakwazi ukusaplaya mandithi nje retail stores. Eastern Cape, home of legends.